Nyob zoo na, ntawm no tij Am Nkaub rov qab los hais ob peb lo lus yom, seb tij Am Nkaub yuav muaj lus dab tsi hais rau peb na. Nyob zoo tij Am Nkaub, koj yuav muaj peb lo lus hais no koj yuav hais dab tsi os? Kuv xyoo no yog xyoo 2019, yuav txog 2020, ces hais rau nej tsoom phooj ywg nyob deb, xws li yog Amelikas teb, Fab Kis teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Kaus Lim teb, tsuas yog peb haiv Hmoob, nej sab rau kuv pov tseg, txog tsiab peb caug nej yeej meem los, txhob siab deb, txhob ntshai tsam kuv no nrog nej mus kuv yuav noj ntau. Kuv ces nej noj li cas kuv kuj noj li ntawd xwb. Hais rau nej tsoom phooj ywg tias nej ho los txawv teb txawv chaw los, txhob siab deb noog kuv thiab, kuv ho coj nej mus ncig teb ncig chaw, mus txhua qhov los kuv yeej pom teb pom chaw tag lawm. Nej ho los kuv ho coj nej mus ncig teb ncig chaw xyoo no, tsiab peb caug xyoo no lom zem kawg kiag. Tus twg ho npaj tau los ho los, tus twg ho npaj tsis tau no los lwm niaj lwm xyoo npaj tau mas los. Tej zaum nyaj kuv txoj sia tseem nyob tos nej, coj nej pais ncig teb ncig chaw thiab. Kuj tsis tau laus theem qab tias yuav coj tsis tau nej mus lawm. Nyaj 20, 10 tawm nyaj tseem coj nej mus ua si ncig teb ncig chaw thiab. Yeej meem los na, xyoo no lom zem kawg kiag. Los kuv mam li ua ib qho laj qho tshiab tshiab thiab hais ob zaj peb zaj tiv huam rau nej sawv daws mloog na. Lus ces ntsib nej no xwb lawm, nco nej sawv daws kawg kiag na tsoom phooj ywg na. Lub siab mas nkauj lais xwb, tsis xav mus ua noj ua haus tab sis tib leeg muaj ib txoj hauj lwm ces yuav tsis tau sib ntsib li uas thaum tsis tau muaj poj niam me nyuam lawm na. Muaj poj niam me nyuam lawm ces qhov sib ntsib thiab qhov yuav mus ua si ces tsawg kawg kiag li lawm. Nej tus tu siab rau kuv los kuv yeej tus tu siab kawg kiag thiab, tab sis nej muaj kwv muaj tij mus qhia ces kuv tsis muaj kwv muaj tij mus qhia ces lub rawv rau nruab siab xwb ces kuv ntshai zuj zus tsam muaj ib hnub twg nej pom kuv lub ntees hauv YouTube lawm. Es muaj lus ntsib nej li no xwb os, ua tsaug ntau na. Li ntawd na, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ntawm no peb tau mloog tij Am Nkaub tau hais lus rau peb ntawm txog peb caug xyoo 2019 no, 2019 hab 2020 no yom. Leej twg tsis tau los cov nyob deb los yeej meem tuaj. Tij Am Nkaub nyob rau lub, nyob ze rau hauv Vias Cas no yom. Tij Am Nkaub yuav mus noj peb caug rau txhua txhua qhov txhia chaw na. Yog tias nej cov phooj ywg nyob deb no los nej yeej meem tuaj, tsis tuaj ces tsis pom tij Am Nkaub mus ua concert li na. Tau ntev ntev no tij Am Nkaub tsis ua mus tsis ua nam tawm li lawm yom. Ces xyoo no txog peb caug no ces tij Am Nkaub yuav mus no ces cov phooj ywg leej twg ho nyob deb los yeej meem tuaj, tuaj saib tsam tsis pom tij Am Nkaub ua lawm na. Es peb los ntsib li ntawd, peb los ntsib li no, txog lub peb caug xyoo no ces yeej meem, cov nyob deb los yeej meem tuaj saib.